Ya se viene el trabajo. En realidad, verdad de Dios. Aquí estamos para contárselo de un muchacho que es de mucha acción y hoy en día es un gran señor. Mientras la vida hoy me sonríe, otros les va muy mal. No hay cómo explicar cómo trabajé. Hubo muchos más, nada es personal. La vida es así, no le importa a nadie en particular. Como injusta fue, yo me convencí. Debí actuar en consecuencia y apenas así